khe taoh ang phaing yo souhphai phi ha, uchih ha chini Tuisarangja region ni kabo mo bai khe ye keha chini YBA program ong nai hing ye nrao joto sikna aini channel dei naisao tongnai rao ba tre tre chini actor rao pho sapai ha. Are mi nai nai di, jang bo gate nrao no ma sirimo ni baoh panda khe chini Bru jati pho, ba Bru jati pho bini no snung samai ha, abo dei ma se chung pho snunglai snunglai. Bini tola le ongsi ya hing hingmo dei yo sisa le sahka kasa ha. Mane bini no snung ye, bini lekha pora 10 pore khe chung pho 7 jora le pore mai ha, abo dei ma kaukma rao no se nailai na takhu rao, are mi keha chini Tuisarangja region wo niro mela chole tong ou, taoh wo chini volunteers khe tre tre chini bsanai, bsihnai, abo dei ma rao pho souhphai nai, are mi jang chini volunteer rao no pho phnuh di, takhu rao hing jang brao. Tini yo ready khe onglaipai tong ou, are mi ready khe so jingni pura tini yo volunteer phiouh nai, 300 jona phiouh nai hing ye ang khupor mai ou, mane bahlai ktulai ong yamo dei khe ye tongman baoh ye. Are mi je bahlaimo kroi, ktulai kroi khe ye bo mela no kaham kaham khe pairi hoih man baoh ye, brao volunteer 300 jona phiouh nai hing ye asa khe ou, nung chá ye ro allow kroi, nungnai rao no, chánai rao no souhphai khe kaham khe tongnai, kaham khe chánai hing ye houhgra rao pho sa ou, chainai, are hing no brao sa ou, are mi chini takhu rao joto tini sarui yo souhphai mani bo panda pho nrao no kabo phi ou, khakchang ha joto. Phai di hing khe takhu rao mkhu rao, chung joto ni baoh ye ang nuh ni hing ye nrao no bebosta khe mi. Are mi jang chini yakgra tong ou, yaksi tong ou, chini volunteer rao bai kauma salai nai, are mi takhu rao mkhu rao tini ready Sonibar sal. Tini yo Tuisarangja keha YBA rao brao, tini yo taoh wo brao thunglaipai tong ou, meeting khe nai brao tini yo, brao keha meeting khe man baoh ye thunglaipai tong mi, are mi chini takhu rao bai kauma salai nai, tini buktui zaga ni rao phaiphi nai ha, bsanai, bsihnai rao, abo dei ma rao no ang sung ye khnari nai, sisa, jang sisa phai sing di, jang chini sir sung bai salai nai, sir tini yo nrao, ro asa ha brouh gbangma khe ye nrao thunglai tongmo, hing khe joto no sibo si ha, YBA nrao ni program tong ou hing ye tini Sonibar sal. Hing khe bsanai, bsihnai rao le mjang mjang ni phainai abo rao no sisa share khe ri ga di. Khakchang ou bari bari khe. Boro chini tini Tuisarangja region bai keha kabomo, keha chini mela sungsamo panda tini. Akhe boro panda sungsa thing yo mjang mjang ni actors, are ya khe ba actress phainai hing ye je songmo. Je aini knowledge wo tongmo mote khe, jang north ni chini Hamsukti ni team phainai hing ye ang je khnasongmo mote. Akhe Kakuma song ni team pho no phainai hing khna ou. Akhe bo chini Tuisarangja region ni keha first time bo chini region ni mela. Akhe chini foundation day palo thing yo keha chung mela sungsalaimo. Boro zaga wo chini Narwai mtom tong pho phai souhphainai. Chini TTAADC ni EM Madam Dolly Reang bo no pho no phai souhphainai ang khna ou. Akhe tre phai souhphainai chini Santir Bazar ni, Santir Bazar constituency ni chini Sir Pramod Reang bung pho no phai souhphainai khna ou. Akhe chini Ompi local MLA, Ompi ni chini Sir Pathanlal Jamatia bung pho no phai souhphainai ang khna ou. Akhe chini 23 nong Ompi Kendro ADC constituency ni Sodagar Koloi sir bung pho no phai souhphainai ang khna ou. Akhe tre Narwai phai souhphainai khnaphi ha, jang chini north ni TTAADC ni EM Boboranjan sir bung pho no phai souhphainai khna ou. Akhe bo loge loge wo Kanchanpur constituency ni MLA sir Bromnang Philip Kumar Reang, bono pho no invitation khe hai khna ou. Are mi chini Bru ni joto suh houhgra tongnai, joto no phainai, joto NGO no ro chung invitation khemo khna ha. Are mi chini Bru ni ong ye naorai mtom mtom phai souhphainai, nai tong di nrao. Khakchang. Hing khe nini sasnimung ba nini nung le taoh buktui line yo pore de tong kho na, kam, ma kam wo taoh khe tongmo nung ha patoto. Khakchang bari bari khe media person rao no. Khe chini bo jati ni channel ni bsing deing yo joto no ang sirimchu ou. Ang taoh wo bortoman no samung tang tongmo khe Young Bru Association, bo Tuisarangjak region ni bsing yo no keha Rutukrai Para unit ni secretary hisabe yo ang taoh wo samung tang tong ou. Aini mung khe Saranjoy Reang. Aha hing khe jang, chung kauma rao salai mi jang chini narwai rao, mtui mtui para ni ba, chini YBA rao mtui mtui para ni phai ha, sini pai ya, are mi chung takhu mkhu rao bai songlai nai, nung sa aro tong di, cameraman. Jang taoh sisa bai sini. Are mi jang chini takhu bai salai nai, mjang mjang, rom rao, YBA rao le mjang mjang khaoh ni phaiphi ha. Rao bsa ha unit ka, abo dei ma rao no sisa share khe khui gare, sir. To khaksa ha. Aini poila khe aini snimung ri nai. Aini snimung khe Lolen Kumar Reang. Ang khe keha Rejomoni para ni member. Ang khe president secretary bo tongphi ya khe bai unit koita ka aboro ang suh ya tong. Asuh no. Hing khe para, mtui mtui para ni rao tong mi klái, ro nung motamuti nung simon jora wo le sir. Ro je para souhphaimo ni je sampha sampha le ang mai ou, je local Tuisarangjak pho, area no se Tuisarangjak rao ba, para para to juda juda tongmo ba. Hing khe pah para pho ang pho mung pho mai phi ya mung pho tongphi ou. Are mo ni ang je mainai rao no pho sa khnari sti mai hing nai. Khakchang ha bung khe asuh sisouh ya, are mi jang chini, jang sa phnuh di, chini nai di volunteer ready, jang chair rao pho phnuh gari, VIP chair phnuh di, VIP chair, nai di rao wo houhgra rao achouh ye, rao wo meeting khe nai, are mi, jang khe houhgra rao achouh ye, YBA rao no bujai ye nari nai, brekhe brekhe chánai, brekhe brekhe nuhnai, chini aboiso. Chung bini jati rao le kchu kchu kapai ha, chini Bru jati rao pho sa, brekhe tuisamai nu hing ye snunglaimung panda se, bo pho tre mungha panda ya. Are mi chini houhgra houhgra rao phai, souhphai nai, are mi nrao no naisao tongman baoh ye ba ma sai ou joto no khaksa ha.